Yo maté a mi propio padre con un beso que nunca llegó a ser inocente. En las sombras de Salamanca, donde las campanas de la catedral repican como juicios finales, me convertí en el amante secreto de un hombre que juraba odiarme. Y todo porque el destino, ese bastardo caprichoso, me hizo renacer en el cuerpo de un chico roto, para que el general Joaquín me usara como trofeo de guerra sin saber que yo, Ricardo, el marqués oculto, guardaba el veneno suficiente para derrumbar su imperio. Pensé que la muerte era el final de mis pecados. Pero el infierno empezó cuando abrí los ojos en esta vida prestada. Era 1812. En pleno fragor de las guerras napoleónicas que devoraban España como un lobo hambriento. Salamanca, mi ciudad natal, yacía bajo el yugo francés. Sus plazas empedradas salpicadas de sangre y humo de cañones. Yo, Ricardo de la Vega, marqués de un linaje olvidado por la nobleza, había muerto en mi cama de terciopelo, ahogado en deudas y en el secreto de mis deseos prohibidos. Amaba a un hombre, un capitán de la guerrilla española. Y ese amor me costó todo, mi reputación, mi familia, mi cordura. Pero la muerte no me liberó, me escupió de vuelta. Renacido en el cuerpo de un muchacho de 19 años. Un huérfano llamado Mateo. Sirviente en la casa de un colaboracionista francés. Al principio, el pánico me paralizó. Miraba mis manos. Delgadas y callosas. No las mías. Las de un chico que había crecido entre establos y cocinas. Dios mío. ¿Qué he hecho para merecer esto? Susurraba en las noches, acurrucado en un jergón de paja. Pero pronto entendí el juego cruel del destino, conservaba mis recuerdos. Mi astucia. Mi fuego interior. Y con ellos, un plan. En mi vida anterior, había sido un espía para los ingleses, tejiendo redes de traición en los salones de Madrid. Ahora, como Mateo, podía infiltrarme más profundo. Golpear al corazón del enemigo desde dentro. La casa donde servía era un nido de víboras, el conde Duval. Un francés obeso y perfumado que coleccionaba arte español como si fueran conquistas. Su mayordomo. Un andaluz traidor llamado Esteban. Me asignó tareas humillantes, limpiar botas, fregar suelos, servir vinos en cenas donde se planeaban masacres. Pero el verdadero monstruo llegó una noche de tormenta, cuando los cascos de un caballo retumbaron en el patio. El general Joaquín de Arriaga, héroe de la resistencia española, había sido capturado en una emboscada cerca de Ciudad Rodrigo. No era francés, era uno de los nuestros. Un lobo entre ovejas. Enviado por los aliados para sabotear desde dentro. Duval lo reclamó como trofeo, un general español en mi poder. Lo romperé como a un caballo salvaje. Lo vi por primera vez encadenado en el sótano, iluminado por una antorcha que bailaba sombras en sus facciones duras. Joaquín era un dios pagano, alto, de hombros anchos como las murallas de Ávila, con ojos negros que perforaban el alma y una cicatriz que le cruzaba la mandíbula. Recuerdo de una bayoneta francesa. Su uniforme raído colgaba de su cuerpo, pero no ocultaba la fuerza contenida, el orgullo que ardía como brasa. Quítale las cadenas, ordenó Duval con una risa grasienta. Quiero que sepa lo que es ser mío. Y así, en esa mazmorra húmeda, Joaquín se convirtió en concubino del conde. Un eufemismo cruel para decir que era su juguete sexual. Su arma para doblegar voluntades.
Yo. Mateo el sirviente. Fui el encargado de llevarle la comida. La primera vez que entré, él me miró como si yo fuera el verdugo. ¿Fuera? ¿Rata? Gruñó. Su voz ronca por los golpes. Pero yo vi más allá, el temblor en sus puños. El odio que no era solo para Duval, sino para sí mismo. No soy tu enemigo, murmuré, dejando el pan en el suelo. El río. Amargo. Todos lo son en esta puta guerra. Esa noche, mientras el conde lo usaba en su alcoba, oí los sonidos, no gritos de placer, sino de rabia contenida. Muebles volcados. Maldiciones en euskera que Joaquín mascullaba como oraciones. Pasaron semanas. Servía en silencio, observando. Duval presumía de su general domesticado en las fiestas, donde oficiales franceses bebían coñac y reían de la caída de España. Joaquín, forzado a arrodillarse, a complacer, se convertía en una sombra de sí mismo. Pero en los momentos robados, cuando el conde dormía ebrio, Joaquín escapaba al jardín. Y yo lo seguía como un fantasma. Dime, chico, ¿por qué no huyes? Me preguntó una vez, limpiando sangre de sus nudillos. Porque la libertad no es correr. General, es vengar. Él me miró entonces. Realmente me miró. Y en sus ojos vi un destello, curiosidad. Quizás lástima. No sabía que yo era Ricardo, el marqués que había financiado su guerrilla en secreto. Él que había amado a un hombre como él en otra vida. El BKCH empezó a enredarse cuando Duval me notó. El sirviente y el soldado. Bromeó una noche, ebrio de victoria. Haced lo que queráis, pero no manchéis mis sábanas. Así, me convirtió en el entretenimiento de Joaquín. Un regalo perverso para humillarlo más. La primera vez que me enviaron a su celda, temblé. No por miedo, sino por el torrente de recuerdos, cuerpos masculinos. Besos robados en callejones de Salamanca. El sabor salado de la traición. Joaquín me rechazó con un empujón. No soy un sodomita. Muchacho. Vete antes de que te mate. Pero sus ojos mentían, había hambre allí. No solo de carne, sino de conexión humana en ese abismo. Imaginé que sería fácil, seducirlo. Usarlo para mi venganza. Pero el corazón, ese traidor, se enredó. Noches enteras hablando en susurros, de su infancia en Bilbao. De barcos vascos y mares furiosos, de mi infancia inventada. Huérfano en las calles de Salamanca. Soñando con catedrales que tocaban el cielo. Él compartía cigarros robados. Y yo le contaba historias de marqueses caídos. Sin revelar mi verdad. Eres diferente. ¿Mateo? Murmuró una vez. Su mano rozando la mía. Como si hubieras visto el infierno y regresado riendo. Si supiera. La tensión crecía como niebla en el Duero. Duval nos observaba. Celoso. Multiplicando los castigos. A Joaquín lo azotaban por miradas impuras, a mí me encerraban sin comida por insolencia. Pero en el silencio de la noche, cuando sus labios finalmente encontraron los míos, un beso desesperado, salado de lágrimas, supe que estaba perdido.
Amaba a ese general enemigo. No como trofeo, sino como el único faro en mi oscuridad renacida. Y el secreto de mi identidad ardía en mi pecho como una bala incrustada. Las mañanas en la mansión Duval eran un ritual de humillación disfrazada de rutina. Me despertaba antes del alba. El frío de Salamanca colándose por las rendijas de las ventanas como dedos acusadores. Preparaba el desayuno del conde, huevos revueltos con jamón ibérico robado de las despensas españolas. Café negro como la bilis de un traidor. Mientras removía la sartén. Pensaba en mi vida pasada, salones llenos de risas falsas. Amantes efímeros que huían al amanecer. Ahora, como Mateo. Cada gesto era una máscara. Sonríe. Chico. Me ordenaba Esteban. El mayordomo. Mientras fregaba los platos. El conde odia las caras largas, le recuerdan a su patria muerta. Joaquín y yo nos movíamos como sombras en esa casa. Por el día. Él era el guardaespaldas del conde. Un rol irónico que lo obligaba a escoltar a Duval en sus rondas por la ciudad ocupada. Paseaban por la Plaza Mayor, donde vendedores ambulantes gritaban ofertas de pan y queso, ignorando las patrullas francesas que fusilaban a sospechosos en las esquinas. Yo lo seguía a distancia, cargando paquetes, sintiendo los ojos de Joaquín sobre mí como una caricia lejana. Una vez, en el mercado, un mendigo vasco reconoció su acento y murmuró: «¿Libertad o muerte?» «General». Joaquín palideció. Y esa noche, en la celda, me abrazó con fuerza, como si yo fuera su ancla. «Si muero aquí, prométeme que escaparás», susurró. «No sin ti», respondí. Y el beso que siguió fue un incendio, dientes chocando, manos arañando espaldas. El sabor metálico de la sangre de sus labios partidos. Pero el amor en tiempos de guerra es un lujo frágil. Duval lo notaba todo. Una cena con oficiales franceses. Mesas cargadas de faisán y burdeos. Y el conde me hizo sentarme a sus pies. Como a un perro. «Sirve al general», ordenó, riendo. Joaquín vertió el vino con manos temblorosas. Y cuando su rodilla rozó la mía bajo la mesa, el mundo se detuvo. Sus ojos decían: «Aguanta. Amor». Los míos: «Te mataré por esto». Después, en la alcoba del conde, Duval lo reclamó de nuevo. Y yo oí los golpes. Los gemidos fingidos que Joaquín emitía para sobrevivir. Corrí al jardín, vomitando bilis y lágrimas. ¿Cómo podía amar a un hombre que se doblegaba así? ¿O era yo el débil por desearlo a pesar de todo? Los días se volvieron un ciclo de dolor sordo. Me asignaron limpiar la armería, donde Joaquín afilaba sables franceses con una sonrisa tensa. Algún día, estos cortarán cuellos enemigos, me dijo. Y yo asentí, sabiendo que mi propia daga, oculta en mi bota, estaba lista para el de Duval. Compartíamos momentos robados, un roce en el pasillo. Una nota garabateada en un trozo de papel: «Tu piel huele a libertad». Pero el desprecio de Joaquín hacia el sirviente era su escudo, me llamaba chico en público. Me empujaba si Duval miraba. Para protegerme. Cada rechazo era una puñalada. Pero entendía, en su mundo de honor militar, amar a un hombre era peor que la traición. «Eres solo un cuerpo caliente en esta cárcel», me espetó una vez. Después de una noche de pasión furiosa.
Sus palabras dolían más que los latigazos que Duval me propinaba por miradas lascivas. La ciudad bullía de rumores. Salamanca resistía en secreto, partisanos en las colinas. Mensajes codificados en misas de la catedral. Yo, con mi mente de marqués, tejía alianzas. Un sacerdote, don Felipe, me pasaba información sobre movimientos aliados, a cambio. Le llevaba pan y vino. Dios perdona los pecados del corazón, me dijo una vez, bendiciéndome. Pero Dios no perdonaba el mío, amaba a Joaquín con una ferocidad que me consumía. Una noche, durante una tormenta que azotaba los tejados de tejas rojas, él irrumpió en mi cuarto. No aguanto más, jadeó, cubierto de lluvia. Nos amamos allí, en el suelo sucio, cuerpos entrelazados como raíces de olivo. Eres mío, Mateo. Aunque el mundo nos queme, murmuró contra mi cuello. Por primera vez, sentí que renacía de verdad, no como un fantasma, sino como un hombre entero. Sin embargo, la daga del destino se afilaba. Duval planeaba una gran cena para celebrar la toma de Salamanca por Napoleón. Invitó a generales franceses. Y Joaquín sería el centro, forzado a bailar. A complacer. A fingir lealtad. Si me piden que te toque delante de ellos, mátame primero, me suplicó Joaquín en un susurro. No, respondí. Te salvaré. En mi mente, el plan cristalizaba, envenenar el vino del conde durante la fiesta. Culpar a un sirviente francés. Y huir con Joaquín hacia las líneas aliadas. Pero el secreto de mi identidad, Ricardo. El marqués que había financiado su causa pesaba como una cadena. ¿Y si se lo decía? ¿Me creería? ¿O me vería como un loco? ¿Un sodomita impostor? La vica CH se acumulaba como nieve en las sierras. Esteban, el mayordomo, me acorraló un día en la cocina. Sé lo que hacéis, chico. El general y tú. Si no me das la mitad de lo que robáis. Se lo digo al conde. ¿Amenazado? Pagué con monedas que había escondido. Pero el miedo enraizó. Joaquín notó mi palidez. Dime qué pasa. Nada que un beso no cure. Mentí. Y nos perdimos en un abrazo que sabía a despedida. En las calles de Salamanca. Vi carteles de recompensa por desertores, en la catedral. Oraciones por los caídos. Mi corazón latía al ritmo de las campanas, amor. Venganza. Supervivencia. Pero el abismo se acercaba. Y yo, renacido en carne ajena, no sabía si caería solo o arrastraría a Joaquín conmigo. El aire de Salamanca en otoño olía a castañas asadas y a pólvora lejana. Un recordatorio de que la guerra no dormía nunca. Yo me movía por la casa como un espectro, limpiando cristales empañados que reflejaban mi rostro prestado, ojos verdes de Mateo. Pero con la mirada astuta de Ricardo. Joaquín se había convertido en mi adicción. Un veneno dulce que me hacía olvidar el plan de venganza. Noches enteras en su celda. Explorando cuerpos marcados por cicatrices, la suya de batallas. La mía inventada de palizas. Susurrando promesas que el amanecer rompía. Cuando esto acabe, te llevaré a Bilbao. Me decía. Trazando mapas imaginarios en mi piel con los dedos. Mar. Montañas.
Un hogar sin cadenas. Yo sonreía. Pero en mi interior. El marqués rugía, ¿podía un hombre como él amar a un sirviente? ¿O solo era lástima por el prisionero compartido? La opresión crecía como hiedra en las paredes de la mansión. Duval, con su paranoia de noble francés, multiplicaba las vigilancias. Nos separaba días enteros, a Joaquín lo enviaba a patrullar los alrededores. Espada al cinto. Fingiendo lealtad, a mí me confinaba a la cocina, donde Esteban me pinchaba como a un cerdo. El general te usa y te tira, como a un trapo. Se burlaba, mientras pelaba cebollas que me ardían en los ojos como lágrimas contenidas. Una vez, me obligó a presenciar un interrogatorio, un partisano capturado, azotado hasta que su espalda fue un mapa rojo. Joaquín estaba allí, forzado a sostener la fusta. Sus ojos se encontraron con los míos. Suplicantes, no mires. Pero miré. Y el odio se enconó. Esa noche, cuando finalmente nos reunimos, lo abracé con furia. Eres más que su perro, le dije. Él se derrumbó, sollozando contra mi pecho. Cada día muero un poco más. Por España. Por ti. El silencio era nuestro mayor enemigo. Joaquín cargaba su culpa como una armadura oxidada, el honor militar le gritaba que el amor entre hombres era debilidad. Pecado contra Dios y Rey. Esto no es amor, Mateo. Es supervivencia. Me espetó después de una sesión brutal con Duval. Su cuerpo magullado. Yo lo curé con ungüentos robados. Manos temblorosas sobre moretones que contaban historias de puños franceses. Mientes, respondí, besando su cicatriz. Sientes lo mismo que yo, un vacío que solo el otro llena. Él no negó. Pero su silencio dolía más que las palabras. En público, me despreciaba, un empujón en el pasillo. Un fuera de mi vista. ¿Bastardo? Cuando Duval reía. Cada rechazo era un latigazo al alma. Recordándome mi lugar, no marqués. No amante. Solo carne. La ciudad conspiraba con nosotros. En la plaza de las Salesas, donde monjas rezaban por los caídos, recibí un mensaje de don Felipe: los aliados avanzan. Prepara la huida. Corría Joaquín. Pero él dudó. Si fallo, me fusilarán como traidor. Entonces fallaremos juntos. Insistí. Esa noche, nos amamos con desesperación. Cuerpos sudados en la paja. Gemidos ahogados por el trueno de la tormenta. Pero al alba, el precio llegó. Duval nos sorprendió en un abrazo fugaz en el establo. Perros inmorales, rugió, mandando azotar a Joaquín hasta que la sangre salpicó el suelo. A mí me encerró en un armario. Horas de oscuridad donde el pánico me devoró. Te odio, Ricardo, murmuré a la nada, culpando a mi yo renacido por este infierno. Salí roto. Pero el fuego ardía. Serví la cena esa noche con manos firmes, vertiendo veneno en el coñac del conde, un extracto de belladona de la botica del sacerdote. Joaquín lo vio. Palideció. No, Mateo. No por mí. Pero era por nosotros. Duval bebió, tosiendo, y colapsó en espasmos. El caos estalló,
Sirvientes gritando. Oficiales franceses irrumpiendo. En la confusión, Joaquín me arrastró al jardín. Huyamos ahora. Corrimos por callejones empedrados. El corazón latiéndome en la garganta. Salamanca despertando a nuestro paso. Pero Esteban nos traicionó, un disparo silbó. Y Joaquín cayó. Herido en la pierna. Lo cargué hasta una taberna aliada, donde don Felipe nos escondió en el sótano. «Estáis locos», murmuró el sacerdote, vendando la herida. Joaquín deliraba con fiebre, mi amor. Mi vergüenza. Yo velé su sueño, limpiando sudor de su frente. Susurrando, aguanta. General. Por el mar que prometiste. Pero en ese sótano húmedo, la daga de la verdad se afiló. Si sobrevivíamos, ¿podría confesarle quién era? ¿O el secreto me enterraría vivo? La espera fue un purgatorio. Horas de silencio roto por gemidos de dolor. El olor a sangre y moho. Joaquín despertó al amanecer. Ojos nublados. Gracias, chico. Eres mi salvador. Besó mi mano. Y el mundo se inclinó. Pero el desprecio latente, ese chico que me rebajaba, me envenenó. No soy solo eso, murmuré. Él frunció el ceño. Entonces, ¿qué eres? El momento se tensó. Pero un golpe en la puerta nos interrumpió, partisanos. Listos para la evacuación. Huimos hacia las colinas. Cojeando bajo la luna. Salamanca menguando como un sueño roto. El BKCH no había explotado aún, solo se acumulaba. Esperando el chispazo. Las colinas de Salamanca se alzaban como guardianes silenciosos, cubiertas de encinas retorcidas que susurraban secretos al viento. Huíamos como lobos heridos. Joaquín apoyado en mi hombro. Su sangre empapando mi camisa. «Sigue, amor». Jadeaba. Cada paso un desafío a la muerte. Los partisanos nos guiaban, un grupo de campesinos armados con trabucos y odio puro, liderados por un gitano llamado Rafael, cuya risa era un desafío al destino. «Bienvenidos al infierno verdadero», dijo, ofreciéndonos vino de un odre. Bebimos. Y por un momento, el mundo se redujo a eso, sorbos amargos. Estrellas punzando el cielo. El calor de Joaquín contra mí. Pero la herida se infectó rápido. En una cueva oculta cerca de Alba de Tormes. Lo tendimos en mantas raídas. La fiebre lo consumía, delirios de batallas pasadas. Gritos en euskera que me helaban la sangre. «Padre. Perdóname». Aullaba. Y yo lo mecía como a un niño. Empapando paños en agua fría del arroyo. Rafael trajo hierbas, romero y salvia de las sierras. Pero sus ojos me juzgaban. El general y el sirviente. La guerra hace extraños compañeros de cama. No negué, en cambio. Confesé fragmentos, lo amo desde el primer vistazo. El río. El amor en guerra es como un trabuco cargado, hermoso hasta que explota. Días de vigilia. Alimentaba a Joaquín con caldo de conejo. Cucharada a cucharada. Su boca febril rozando mis dedos. En esos momentos de quietud. El pasado me asaltaba, mi vida como Ricardo. Marqués de salones perfumados. Amando en secreto a un capitán que murió en mis brazos.
Bayoneta en el pecho. No más secretos. Juré al viento. Pero contárselo a Joaquín ahora. En su debilidad. Sería crueldad. Él despertaba a ratos. Aferrándose a mí. No me dejes. Mateo. Eres lo único puro en esta mierda. Sus palabras me destrozaban, puro. Cuando yo era un impostor renacido. Un espía con sangre noble en las venas. El turning point llegó como un trueno seco. Una patrulla francesa nos rastreó, disparos resonaron en la cueva. Y Rafael cayó. Pecho acribillado. Corre. Gritó. Pero Joaquín. Aún débil. Se levantó como un titán. No sin pelear. Empuñó un sable robado y cargó. Derribando a 2 soldados antes de que una bala le rozara el brazo. Yo luché con mi daga. Cortando gargantas en la penumbra. El olor a pólvora y tripas llenando el aire. Ganamos. Pero a costo, Rafael muerto. Joaquín desangrándose de nuevo. Lo arrastré fuera. Al claro. Donde la luna iluminaba su rostro pálido. ¿Por qué? ¿Por qué luchas por mí? Jadeó. Ahí. En el suelo fangoso. El secreto se rompió. Porque no soy Mateo. Confesé. Voz quebrada. Soy Ricardo de la Vega. Marqués de Salamanca. Renací en este cuerpo para vengar lo que nos robaron. Te financié en secreto. Te amé antes de conocerte. Silencio. Sus ojos se abrieron. Incredulidad. Luego furia. ¿Un marqués? ¿Un ¿Sodomita noble jugando a ser sirviente? Me abofeteó. Débil pero punzante. Me usaste? Todo este tiempo. Tú, amor, era una mentira. Lágrimas ardientes rodaron por mis mejillas. No. El amor es real. Tú me despreciabas como a un chico bajo. Pero era por ti por quien sangraba. Se derrumbó. No de rabia. Sino de un dolor más profundo. En mi mundo. Los hombres como nosotros no existen. Somos debilidades. Vergüenzas. Lo abracé. Ignorando su rechazo inicial. Entonces cambiemos el mundo. Pero el soclo rompió, se apartó. Gateando hacia la oscuridad. Déjame solo. El abandono fue peor que la bala. Me quedé allí. Paralizado. El eco de sus palabras rebotando en mi cráneo, usado. Mentiroso. Impostor. La fiebre lo reclamó de nuevo. Delirios peores, visiones de su padre. Un general estricto que lo había azotado por debilidades juveniles. Yo velaba. Pero el abismo entre nosotros se ensanchó. Salamanca. Mi hogar renacido. Parecía burlarse desde lejos, había escapado de una prisión para caer en otra. ¿La de mi propia verdad? Los partisanos restantes nos llevaron a un campamento en las sierras. Un laberinto de tiendas y fogatas donde heridos gemían himnos patrióticos. Joaquín se recuperaba lento. Confinado a una litera. Rechazando mi presencia. Dile al marqués que se vaya. Espetaba a Rafa el sucesor. Un muchacho llamado Luis. Yo merodeaba los bordes. Ayudando con vendajes. Planeando mi próximo movimiento, los aliados Wellington avanzaban. Pero sin Joaquín.
Mi venganza era hueca. Una noche. El dolor me dobló, me masturbé en la oscuridad pensando en él. Lágrimas mezclándose con el placer culpable. ¿Era esto amor? ¿O solo obsesión de un alma renacida? El secreto expuesto me dejó desnudo. Los hombres del campamento murmuraban, el sirviente que es noble. Y amante del general. Miradas de desprecio. Cruces en pechos. En España, el honor era macho y recto, nosotros. Desviados. Éramos presas fáciles. Me aislé. Escalando rocas al amanecer. Gritando al viento mi rabia. Maldito destino. ¿Por qué me diste esto solo para quitármelo? Pero en el fondo. El telo me invadía, un vacío donde el fuego había ardido. Joaquín me había despreciado sin saber. ¿Y ahora? Sabiendo. Me odiaba más. El Vic ACH había explotado. Y los escombros nos sepultaban a ambos. El campamento era un hervidero de susurros y humo de hogueras. Donde el olor a guiso de liebre se mezclaba con el hedor de heridas supurantes. Salamanca quedaba atrás. Un espejismo de torres góticas y plazas ensangrentadas. Pero su sombra nos perseguía como un maleficio. Joaquín se recuperaba en una tienda apartada. Su cuerpo cosido con hilo grueso. Pero el alma hecha trizas. Yo lo visitaba a hurtadillas. Dejando agua y pan en la entrada. Como ofrendas a un dios enfurecido. Vete. Ricardo. Gruñía cuando me veía. Su voz un látigo. Has jugado suficiente conmigo. Cada rechazo era una astilla en mi pecho. Recordándome el lujo perdido, aquellos besos robados en la mansión. Ahora convertidos en veneno. El clímax se gestó en la quietud falsa de la sierra. Los aliados llegaron, jinetes inglesos con acentos oxfordianos. Planeando el asalto final a los franceses en Salamanca. Wellington en persona pasó por el campamento. Un zorro astuto de bigote recortado. Felicitando a los partisanos. España se levantará. Proclamó. Y los hombres vitorearon. Joaquín. Aún cojeando. Fue convocado, su experiencia como general lo hacía clave. Lo vi en el Consejo de Guerra. Delineando mapas con dedo firme. Su presencia magnética silenciando dudas. Después. Me buscó no por amor. Sino por necesidad. Necesito tu mente. Márquez. Tus redes de espías. Nos reunimos en una tienda iluminada por velas. Mapas desplegados como venas de la tierra. No me llames así. Murmuré. Trazando rutas de escape. Él ignoró. Pero el aire crepitaba. Hablamos horas, estrategias. Traiciones. El flanco débil de los franceses en el puente romano. Sus ojos se suavizaron una vez. Rozando mi mano al pasar un lápiz. Eres brillante. Ricardo. Siempre lo fuiste. En tus cartas anónimas. El reconocimiento dolió, ahora me valoraba. ¿Cuándo el secreto era arma? Brillante. ¿Pero roto? Respondí. Como tú. Negándonos lo que sentimos por un código de honor que nos mata. El momento estalló como pólvora. ¿Basta? Rugió. Barriendo los mapas. Tú no entiendes. Mi vida es España. No. No esto. Señaló entre nosotros.
Gesto de asco. Yo me levanté. Furia bullendo. Esto es real. Joaquín. Te entregué mi cuerpo. Mi alma. En esa celda. ¿Y tú? Me despreciaste como a un perro. Me usaste para olvidar a Duval. ¿Y ahora? Sabiendo quién soy. Me reduces a un aliado temporal. Lágrimas calientes. Pero voz firme. No soy tu concubino. Ni tu sirviente. Soy Ricardo. Que te ama pese a todo. Di la verdad, ¿me amas? ¿O solo temes lo que soy? Silencio. Su rostro se contorsionó, orgullo. Miedo. Deseo. Te deseo. Confesó. Voz ronca. Desde el primer beso. Pero amar a un hombre es traicionar todo. Mi padre me desheredó por menos, la iglesia nos quema en efigie. Avancé, acorralándolo contra la lona. Entonces traiciona. Por una vez. Elige el corazón sobre el sable. Lo besé. No suave, sino voraz, dientes. Lenguas. Manos arrancando camisas. Él resistió un segundo. Luego se rindió. Gimiendo contra mi boca. Nos amamos allí. En el suelo polvoriento. Cuerpos chocando con rabia catártica. ¡Maldito seas! Jadeó entre embestidas. Te odio por hacerme sentir vivo. Yo reí. Amargo, odia. Ama. Pero siente. No fue tierno, fue una guerra. Uñas clavadas. Moretones nuevos. El clímax, un grito ahogado que despertó centinelas. Después. Yacimos exhaustos. Su cabeza en mi pecho. No sé si puedo cambiar. Murmuró. Entonces no cambies todo. Solo quédate. Por primera vez. No me llamó chico, me miró como igual. El turning point había pasado, ahora. El clímax nos liberaba. No con fanfarrias. Sino con la cruda verdad de dos hombres rotos uniéndose en la fractura. Pero la guerra no esperaba. Al alba. El asalto, cabalgamos con los aliados. Joaquín al frente cojeando en su montura. Yo a su lado como sombra. Los franceses defendían la ciudad con uñas y dientes, cañones retumbaban. Balas silbaban como avispas furiosas. En el puente. El caos, soldados cayendo al río Tormes. Gritos en francés y español mezclados. Joaquín lideraba la carga. Sable alzado, por España. Lo vi herido de nuevo. Una bayoneta en el hombro. Pero luchando como un demonio. Corría él. Daga en mano. Cortando al agresor. No mueras. Idiota. Grité. El río. Sangre en los labios, no sin ti. Marqués. La batalla viró, Wellington flanqueó. Y los franceses huyeron. Dejando Salamanca libre. Vitoreamos en las plazas. Campanas repicando victoria. Pero en los ojos de Joaquín. Vi el costo, amigos muertos. Su cuerpo marcado. Me abrazó en público. Desafiando miradas. Que hablen. Susurró. Eres mío.
El clímax no fue la batalla, fue ese abrazo. Diciendo lo innombrable. La posguerra en Salamanca fue un bálsamo amargo, calles barridas de sangre. Pero cicatrices frescas en cada esquina. Las tropas aliadas acampaban en la Plaza Mayor. Ingleses bebiendo sidra con campesinos. Contando historias de Trafalgar y Waterloo. Joaquín y yo nos instalamos en una posada modesta cerca de la catedral. Un cuarto con cama de madera y vistas al río. No era palacio. Pero era nuestro, sábanas limpias. Sin cadenas ni ojos vigilantes. Él sanaba lento. Vendajes cambiando de hombro a pierna. Pero el verdadero bálsamo era el tiempo robado. Mañanas de café humeante. Tardes paseando por el huerto de Calisto y Melibea. Donde amantes ficticios susurraban eternidades. El precio de la verdad se cobró sutil. Joaquín sufría pesadillas, Duval resucitado. Azotándolo, su padre. Un espectro vasco. Llamándolo hijo del pecado. Despertaba sudando. Aferrándose a mí. Quédate. Murmuraba. ¿Siempre? Respondía. Besando su frente. Pero el mundo no perdonaba fácil. En la taberna, oficiales españoles lo miraban torcido, el general y su compañero. Rumores de sodomía circularon. Y un capitán borracho lo retó a duelo por deshonra. Joaquín lo desarmó de un golpe. Pero el daño estaba hecho. Renunciaré al mando. Confesó una noche. Fumando en la ventana. No puedo liderar si me ven como esto. Entonces lidera en la sombra. Como yo. Sugerí. Somos más que etiquetas. La sanación vino en capas. Visité mi antigua mansión ahora saqueada. Recuperando joyas de familia para financiar nuestra huida a Bilbao. En el camino. Paramos en Iglesias. Donde don Felipe, sobreviviente, nos absolvía en susurros. Dios ama a los marginados. Decía. Joaquín dudaba. Pero rezaba conmigo. Manos entrelazadas bajo el banco. El amor se profundizó, no solo carne, sino almas. Le conté todo de mi vida pasada, muerte. ¿Renacimiento? Y él creyó. Tocando mi pecho como si buscara el alma antigua. Eres un milagro. Ricardo. Mi milagro. Hicimos el amor bajo estrellas. Lento. Explorando no solo cuerpos, sino miedos, su vergüenza por desear hombres desde joven. Mi culpa por secretos. Duval Sombra se extendió, capturado vivo. Juzgado en Madrid como traidor. Joaquín testificó. Voz firme, me usó como a un animal. Pero yo sobreviví para ver su caída. El conde colgó en la Plaza de la Lealtad. Cuerpo balanceándose como una lección. Joaquín vomitó después. No por piedad, sino por el espejo de su propia humillación. Era yo. En sus manos. Confesó. Lo abracé, pero escapaste. Y me llevaste contigo. En Bilbao. El mar nos recibió con olas furiosas. Como el espíritu de Joaquín. Compramos una casa en las colinas. Viñedos y olivos. Lejos de guerras. Él pescaba. Yo escribía memorias codificadas, historias de amor prohibido para futuras generaciones. No fue triunfo grandioso, fue vida, cenas de bacalao. Risas ante el fuego.
Besos sin prisa. Pero él y Hn lo visitaba, cartas de su familia. Rechazándolo. No vuelvas. Hijo desviado. Las quemaba, pero el humo picaba en sus ojos. Un atardecer. En la playa. Con el sol tiñendo el Cantábrico de oro. Me arrodillé. No con anillo éramos hombres en un mundo recto, sino con una concha marina. Casa conmigo. Joaquín. No ante Dios, sino ante el mar. El río. Lágrimas saladas. Sí. Marqués loco. Por todas las vidas. Nos besamos. Olas lamiendo pies. Y el mundo se aquietó. Meses después. Salamanca nos llamó de vuelta, honores para Joaquín. Un puesto en la corte restaurada. Fuimos. De la mano en privado. En la catedral. Ante las campanas que una vez juzgaron. Susurró, valió la pena. Miré sus ojos. Ahora libres. Cada cicatriz. Y así. Renací no solo en carne, sino en amor. El general que me despreció me salvó. Y yo a él. En las noches. Cuando el viento trae ecos de guerra. Me pregunto, ¿fue destino? ¿O solo dos almas chocando en la oscuridad? Pero no hay respuesta, solo su mano en la mía. Y el latido compartido que dice, sobrevivimos.